Ma padok ngek-ngek ko, ya Allah. Ngek ari lai. Ya, nelpon. Weh, inyo baco dok ngaran sakali dak pulo, ha. Halo. Halo. Di ma, Rek? Ko ado di rumah, ha. Kama padok ado? Ari angek, ha. Di rumah ka di rumah tu mah. Batanyo jo kama padok lai. Ka tempat biasa lah kita, Simpang Tiga. Tunggu rumah dah. Tunggu di rumah lah. Capek sek ya. Eh, bae lah pegang. Ah, jalan darah lagi tu. Tersi, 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 tersi. Ah. Jalan dah. Eh, yang manuang kau manuang se karajo. Eh, dah. Kama dah? Kau Simpang Tigo, ah. Baok lah den cek dah. Den pai lo ang lai. Eh, mamano den, apo lah, baok den cek ah. Den nak kalua lah, ah. Ah, epek lah, ang ida langkah den ko ah. Ang manyasak se mah. Ondeh, lai ndak salah manuruik den dek urang kan. Usia den pai pangangguran san kaduo. Pitih dak ado, rokok dak ado. Ko den tandeh dia nah. Pepek se maniang se lang. Iyo, dak ado modal salah dah. Iya, iya. Ah, caro model tu dah. Eh. Siko duduak kah? Yo, siko duduak lo. Ndak bermutu tampek duduak dah mah. Bilo kalau ado gadang kah, lah abih pitih dah nah. Bali pupuk se. Marah. Sia nan paudan, Din? Ondeh, salah den, Tam. Kama, Tam? Wah, rencana duduak ka pos, ah. Siko lah, Tam, lu ado nian nak batanyo saketek, ah. Ah, tu. Ah, tu. Ko, Tam, aden ka batanyo, ah. Maso lah satahun den nanam lado, Tam, iko kadang baru buliah. Ko lah satahun lamo e ko? Iyo. Serius ang ko? Ah, karen. Gadang mangecek den tu, maleh den mangecek banyak-banyak mah. Lah satahun. Den, ah, batanyo den ang ciek lu, ah. Salamo nanam satahun ko, a pupuak ang ciek? Tam yo tagi-tagi batanyo, ndak nampak dek Tam ko, ah. Ko ang ciek. Ko pupuak e ko, satahun. Satahun lamo e? Yo. Pupuak, iko pupuak e. Ah, yo dak taluk den caliak. Lah. Yo, balai untuak mali pupuak maha pitih ndak ado dah. Tah lah. Andai tu minta lah rokok Tam gak sotang ah. Rokok yo lo. Iya, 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 iya. Sai. Nah, bela rokok urang siap. Eh, mancirik jauah mah. Oh, lama. Molok namo mah dia. Yo lama rokok Tam, Tam. Eh, mandek jauah mah. Ah, nah itu lo. Kini ko den jalen ka ang elok. Supayo ladoang ko bakambang, gadang-gadang. Ah, baa caro Tam? Bisuak ko, nanam lado tu. Ndak iko pupuak e doh. Pupuak e mah, cari ciri ayam. Ah, tu latan siko, ancak suak tumbuah e mah. Paham kan? Pasti info Tam gua ado nah, taluk ado macik ciri ayam tu, Tam. Ndak dipacik doh, Bang. Baa Bang ko. Dimasuakan tu dalam karuang tu, dilean di tanah itu. Oh, kacau sudah. Iya, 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 iya. Jadi, ko bilo lo ka babuah rancak ko, ang yo ndak taluk renang. Ah, bisuak lah den cubo, Suk. Ah, nah itu, Rudin. Ko dek angek ari nak. Payah den lah. Ma, Tam? Ka Simpang Tigo lah. Ado pe lah. Ndak kadang mau berkembang yang duduk di siko ko doh. Dah lah, lamo lah cilado ko mah. Nak padih sokok erang. Ha? Pedih, wah. Kok perai mati yo. Waang yo di siko se paduang, yo tak ado paduang pe nan lain yo. Lah saparampek abaik umua ang di siko, ang baelah cari kalua ke padok, indak di siko se duduak. Lai bausaho den kalua, Tam. Tapi satiok den kalua, tarumpa den putuih taruih se. Tam, baa caro den ka kalua, Tam, lai? Iya, iya, iya. Ang contoh den saketek ka sawah dah. Tapi lado den tak amuah gadang dah. Iya, ado dah, ah. Yo baa lado dah tu gadang. Pupuak jarami dah agiah. Urang saindak-indak pupuak ciriak ayam tu lah ndak bapokok urang dah tu. Kok dak jarami baagiah pupuak. Emang lado ka gadang dah. Ang yo ka ndak mangecek se ang. Jaleh mancari ayam kini payah dang. Ayam kini lah pandai tacirik di WC. Tu mangko payah cari ayam tu mangko jarami se lagi kini pupuak lai mah. Iya, iya. Batu, batu kecek Udin ko, kadang udang sorang ko, Pak. Nah itu tu dah. Ado pulang lai. Wah, pulang siang lai. Alah sampai abaik umua den mancaliak paja ko, model iko se dek, bosan den deh. Jajok den caliak tau. Ado pulang lu dah. Eh, ya, den, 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 den. Elok lang, den. Mari sa datang, datang. Dia lah dah pulang lo. Duduak datang sikolah. Ko tam, tam. Ado kanai kecang tam. Duduak siko je tam. Padok den lai ka duduak siko sana tadi. Kalau lah juang ko lah tabayang den abih den. Den mamintak dah tabayang se dek tam. Yo. Alah, biaso e ka itu se den taruih dah, Pak. Tam, tam, tam. Ha, kan? Injak makan dek tam, dari pagi ni lun dah marokok den dah. Abe lah. Ko baralek, abe lah. Ko caliak, oi, banyak rokok itam tu, bungkuih rokok itam ah. Iyo, mah. Ko, ko. Ya, isuak lah, rokok baralek mah, isuak lah. Rokok baralek mah, abe lah. Ya, isuak lah. Makasih, Tam. Dek, dek. Nak nyasa kan punyo itam ado ko doh. Tam, isuak tam. Tak ado nambah utak. Eh, korek, korek ado, Tam. Tah, ambiak korek. Dari tadi yo nanti-nanti leh. Tu apo ge beko sacirik malam ge ko, kok makan malam, siap makan malam. Oh, itu bana muncuang Tam, Tam. Korek, Tam. Deh, yo rancak langik nampak kini, Tam ah. Misal rokok itam, Bang. Iyo. Makasih banyak, Tam. Den tabayang den lah. Nyasa den dah. Pangangguran tu wajar sih. Korek lah. Padi ko, Tam, mat, Tam, bali, Tam. Lain dah saya. Di grosir ni bali, ma bali rokok, ma pernah bali di. Ko impor, Tam, mah. Iyo, siang lamak-lamak rokok perai ko nak, Tam. Aden yo, Tam, lah tati lah nanti ketek ni, Tam. Dapek karajo isuak mah itam den cari Tam, tenang Tam lah. Kok sempat mati den baru dapek karajo mah Tam. Batu nisan itam aden mambalian, tanang lah itam lah, lado urang manjamin. Ah, tio, den kalau jonakan ko cayo den mah. Deh. Ah, den mandi pulang cak Tam ah. Ah, deh. Tam. Ya. Kon. Kon. Ka sabana cak ka mandi ka pulang. Bantuak e iyo, Tam. Tadi siko ceweknyo lah nelpon-nelpon inyo. Oh, nyo ka pai main, ka pai malam minggu. Oh, malam minggu kini, Tam. Anak muda. Iyo, iyo. Tam, Tam, Tam. Yo, ado nan ka den kecek ka Tam. Arang tu. Den kan iyo cari karajo. Karajo a yang masuak, Pak, Tam. Kalau mode-mode ang rancak mah. Be di ka parkir ang, cocok bantuak ang. Jan kang parkir, yang manjamin lah, Tam. Tu manjamin tu kang parkir tu mah. Tam ndak ka mambuluahan aden tu, Tam. Nah, ado deh mambuluah. Tu cocok bana. Ba nak mambuluah Tam tu, den ka karajo, Tam ah. Tak itu dah. Ah. Ari iyo lah sore. Iyo. Jam bara lah. Wak ka mandi lah. Malam minggu kini mah. Wak ka pai lah dek cewek wak. Oh, malam minggu kini ko? Iyo. Ah, ndak tahu sih hari kini lah. Wak mandi ka rumah jo deh. Elok, eh. Lah, lah, Tam. Dah, awak baliak cok. Jadi, awak dulu sia. Lah. Dah, mano? Lah, Tam, dah. Dah. Can. Can ko gagah ko. Ndak itu lo, Tam ah. Iyo batu jo kecek siapo di mah, Tam. Malam minggu lo kini, Tam ah. Aden tu ka baciwik-ciwik den, non cek-cek dek Tam ah. Tam nak caliak ko. Den pulang se dulu, Tam ah. Eh, tu tingga se den siko sorang lah. Ndak baa doh, Tam. Ayo nak taluk dari ka cari karajo beko lah, Tam ah. Iyo, dek, Tam, ang karajoan se nak di urang tu lah. Eh, jan lah, Tam. Tam, pulang, Tam. Sabanyak, Tam ah. Dek, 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 dek. Sabanyak, Tam. Ya, elok lah angga. Tak lain perasaan setiap apa ko. Ka manga di siko manuang se den lai ko. Eh, patuik lah pai cek surang nak. Salin rokok den nah. Padahal ko panuah den bali tadi. Sabatang usak duo tadi Judin. Parah. Cubolah den caliak nan ciek lai dulu ah. Agak kurang lamak lo parasaan den mode. Ha kan, lah tabayang den yo. Nomor tigo tu tak bautak. Parah. Tak tarubah parangai dari dulu dah. Dari dulu lai. Lah, tak. Nak ka namuah den, suruah takicuah lai. Jago-jago jarak dia. Bodo amat gua ngambek, bodo amat gua ngambek, bodo amat. Bodo amat. Sama. Dah lah, bini pula, dah parit pantang. Lah, dengan ni. Dah lah. Lah, Rek. Dah mutah, dah lah, Rek. Ke tempat biasa lah kita. Eh, lupo dah nak, ha? Di rumah kah, di rumah tu, mah. Batanyo jo ka mah Padok lah, eh. Eh, lupo dah nak. Ko ado di rumah, ha. Ayo cegah ni dulu. Dari ma lo ang tahu, ang? Ang itu urang takuik se dek ang mah. Kadang den ndak lo pandai mangecek dah, iko lamo-lamo tu. Alah dah. Eh, tapi kebanyakan buah kecil, tanyo lo. Dulu, Bang. Lupo. Macam lah. Nah. Pasti rasa. Ti, kok mati sama batu tanda. Datang.